Bu gördüğünüz canlı bir ornitorenk. Ornitorenkler memeli sınıfına ait ancak yumurtlayarak çoğalan bir hayvandır. Gagası ördek gagasına benzer, kuyruğu kunduz kuyruğunu andırır ve ayakları perdelidir. Erkek ornitorenklerin arka bacaklarında zehirli bir mahmuz bulunur. Bu canlı su altında avlanırken gagasıyla elektrik sinyallerini algılama yeteneğine sahiptir. Tıpkı bazı köpek balıkları gibi avının kas hareketlerinden yayılan elektrik alanlarını hissederek yerini tespit eder. Ornitorenk, memeli, sürüngen ve kuş özelliklerini bir arada barındıran biyolojik olarak dikkat çekici bir türdür.